Olu lusasazo lweendaba zesiXhosa lusiza ngqo kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini nazo eziphala phambili ngokuhlwanje. Mr. President, Honorable Ramaphosa must give us more time, and then we can do everything fine. Actually, you know, all the fauna is not bad. Abanini iziphaza bamile kwelithi lincinci ixesha abalinikiweyo lokubhalisa amashishini abo. Usapho lwamaxhoba udubulo nalapho kubulawe umama nentombi yakhe eCliffdale West eThekwini luthi ukusweleka kwabo ngekuthintelwe ukuba bebefumane ukhuselo lwamapolisa. Molweni emakhaya nakuvimba wangokuhlwanje. Abanini iziphaza bamile kwelithi lincinci ixesha abalinikiweyo lokubhalisa amashishini abo okuna njengokuninzi lwabanini izivenkile kumasipala weKing Sabata Dalindyebo naseGqeberha eMpuma Koloni bengekayigqibi inkqubo yokufaka izicelo. Bacela liphinde landiswe ixesha lokubhalisa banikwe de kube semva kwemini namhlanje ukubhalisa amashishini wabo kungenjalo aza kuvalwa. Abanini beziphaza shop banexhala lokuphulukana nesonka sabo. Into enzekayo apha itshintsha qho kuthiwa izana le uze nazo zonke kuthiwa yenza i-affidavit uzenze phinde ujikiswe. Mna ndihambe isaqala le nto kusathiwa kubhaliswa iziphaza shop ayikho idocument endingakhange ndize nayo. Nangokuya bebethe baqala bafuna i-10,000 barejistarishe kwathiwa kufuna i-1.8 itshintsha every day. Ixesha esilinikiweyo ngurhulumente lincinci kakhulu. Bendicinga uba mna mhlawumbi ingaze ibe yi-3 months okanye 5 months. Yona kale ndiqubule kakhulu. Abasuka ezilalini bona basokole kakhulu ngoba abanye bevuka bezohlala eMthatha balinde ixesha kuba kude kwenziwe lento le yenziwayo. Nakumasipala ombaxa iNelson Mandela Bay osomashishini bamemelela ukuba bongezelwe ixesha. I want to say something that Mr. President, Honorable Ramaphosa must give us more time, and then we can do everything fine. Actually, you know, all the fauna is not bad. Maybe the few fauna do nonsense things, sorry to say like that, and all the fauna get blamed and we are suffering for that. We needed, we expectation for that little bit more time because you know why? Because everybody not understand how system the government going through, okay? Ukanti ke abo bangakwazanga ukubhalisa siza kuvalwa iziphaza zabo. NdinguNomzwanele Mngoma eMpuma Koloni. Abanini beziphaza eBloemfontein badikwe yeyokosa ngumda wanamhlanje okubhalisa amashishini abo bambi babuyiselwe umva amatyela amaninzi ngenxa yokungapheleli kwamaxwebhu abo. Beleqa umda wokubhaliswa kwamashishini abanini bezirhoxo benze imingcelele yemica ngaphandle kweofisi zikamasipala phambi kokuba kuvulwe namhlanje. Abanye bathi sebeze ngaphaya kwamatyeli amabini kwabanye amaxhala axhomile nanjengoko bengaqinisekanga ngokuzigqiba iinkqubo zabo zokubhalisa. Umqobo wolwimi yenye yemingeni ephakanyisiweyo ngakubemi bamazwe angaphandle yaye bahlabe ikhwelo lokuba elithuba lokubhalisa linwenwiswe. I mean, one time is this office is closed before 12, and another time is coming closed before 1. So I can't submit. Today is last day. Isixeko saseMangaung siza kusungula amakhadi ahlukileyo wabo baphumeleleyo ukubhalisa amashishini wabo. Isixeko sikwaphakamise ukuba uninzi lwabantu oluqeshisa ngezindlu zabo ukulungiselela iziphaza abanalo ulwazi loxanduva abaza kuba nalo kuSARS. Kananjalo iqela lamashishini asakhasayo iBlack Entrepreneurs Alliance eRhawutini limemelela ukuba lelulwe ixesha leziphaza ukuba zibhalise. Lo mbutho uthi le nkqubo yokubhalisa ayilulanga kwaphela ke ngoko somashishini mabavunyelwe bafake amaxwebhu ashiyekileyo yaye kubanjwe neendibano zokufundisa ngotyikityo lwamaxwebhu okubhalisa. An extension on the basis that one, our members and just other entrepreneurs do not understand clearly how to fill in this document.
Kambe ke kwiphondo laseMpumalanga ngabanini abangaphaya kwama-7,000 ababhalisileyo. Umasipala waseMbombela ngowona unenani eliphezulu elingaphaya kwama-2,000 futhi ke abasemagunyeni kumasipala waseMbombela baxhalabile nanjengoko kungekho namnye wababhalisileyo abafanelekileyo ukuqhuba amashishini. Lo gama abanye babanini bezipaza eMntla-Mpuma bathi kudala belindele iziphumo zokubhalisa amashishini wabo, amaphaphu aphezulu nanjengoko ukuba ziphuma zibakhaba kuza kufuneka baxoze mphini wumbi wokuphila. Ukanti ke abasemagunyeni kweli phondo bathi amanani wabo babhalisileyo aza kukhutshwa emaphethelweni wale veki. Umhlalutyi wezopolitiko ozimeleyo uMnumzana Sandile Swana uthi kusetyenziswa amaveletshane ezopolitiko ukulibazisa ukuphunyezwa komthetho sihlomelo wemfundo esisiseko i-Basic Education Laws Amendment Act. Ibhela yatyikitywa yangumthetho ngumongameli ngoSeptemba kodwa wakulibazisa ukusetyenziswa kwemihlathi emibini yalo mthetho ophethelene nelwimi nokwamkelwa kwabafundi ngelixa kusathethathethwana. Umda wale nkqubo yothethwano uphele ngoLwesihlanu weveki edlulileyo. Ufike wedlula umuntu wentsuku ezingama-90 ukuba kuchutywe isikhwebu ngemihlathi owesine nowesihlanu yomthetho ibila. Ngelixa ilizwe lijonge enkalweni lilindele ukuba amaqela abandakanyekayo ade afikelele esigqibelweni ngalo mba, amaqela ezopolitiko neemanyano zabasebenzi agibiselana ngodaka ngolu lwabhice. I-DA kudala yema entla ngokuphunyezwa kwale mihlathi ithi ijoliswe ekutshabalaliseni inkcubeko yama-Afrikana nentetho yesibhulu. We're not dealing with rationality here. We've heard from what MEC Chilwani has said. We've heard from what Premier Lesufi has said repeatedly, that this is a revenge project against Afrikaans. It's a major revenge project against Afrikaans. Kwela icala isathu igrogrisa ngokugile enkundleni ithi azinabunyani izityholo zikankosikazi Zille. First and foremost, I must indicate that the fears and the worries that are so unfounded. The first was to really, demonize this particular bill by bringing things that were never in the bill before. And now that the bill has been, or the act is now signed, all of a sudden we're being told that they want to support mother tongue learning. Of course, all of us support mother tongue learning. Ukanti inkcubabuchopho yezopolitiko ithi amaqela ezopolitiko adlala icekwa ngale mihlathi emibini ngelokuzifumanela inkxaso kubavoti. This is a political stunt, a marketing stunt by the D to gain favor with the right, what we call the racial political right, which is the defenders of white privilege in South Africa. Ukanti i-EFF ibhenqa ijobe igaya inkxaso yokuqhankqalazo kuba le mihlathi emibini ayiphunyezwa. If Cyril Ramaphosa does not sign a Bella Act, we are going to the streets. We must mobilize everybody in society to demand that the Bella Act must be signed. I-SACP ithembise ngokuxhasa inyathelo loqhankqalazo lesithathu ngosuku lokuqala kuvulwa izikolo kunyaka uzayo. Owasakuba ngusodolophu nelungu lekomiti kasodolophu kumasipala waseRhawutini uKabelo Gwamanda umentla esithi izityhola tyibekwa zona zorhwaphilizo ziphenjelelwe zezopolitiko zikwajolise ekungcoliseni igama lakhe. Ethetha nejelo le-SABC kulandela ukuvela kwakhe phambi kwenkundla kaMantye Protea eSoweto, uGwamanda uthe kusemnyama ebhodini kuye ngezityhola ajamelene nazo. Uthi uzibone ezindabeni ukuba ujamelene nezityholo zorhwaphilizo. Kutyholwa ukuba elinye lamaxhoba avule ityala emva kokubona uGwamanda kumabonakude. uGwamanda ubekwa izityholo zorhwaphilizo olubandakanya ukuthatha imali yamaxhoba kwiskim semali yomngcwabo. Xa kungoku lo kaGwamanda umentla esithi yena uleqwa engenabhola. I wouldn't want to give away our defense, but the reason why I'm here, it will soon come to light. And those that need to be held to account will be held to account for the crimes that they've committed against the residents in the city of Johannesburg. They are trying to portray young black leaders as criminals. Ityala lakhe limisele inyanga ezayo nalapho kulindwe isertificate sokulungela ukuqala kokuxoxwa kwetyala. Amagqwetha alendedeba yakwaGwamanda awaxolanga into athi kukurhuqwa kwenyawo inkundla.
We raised an objection to say that there's been an unreasonable delay in the proceedings because since May 2023, this case has been open, but yet they're still not in possession of the DPP certificate or the SPP certificate to say that the state's ready to proceed. Nhlandlolo igunya abantu lizotshutshiso liqinisekisile ukuba lo wayesakuba ngusodolophu wesixeko saseRhawutini unothotho lwezityholo aza kuziphendula phambi kwenkundla. Kusenjalo iNPA ithi uGwamanda uthetha ulwimi etywaleni xa esithi akazazi izithyolo tyabe kwazona kuba walinikwa uxwebhu luqulathe zonke iinkcukacha zamatyala akhe. Samkele kwakhona kwindaba zelijelo ukani masibuyele kwinqaku lethu eliphathelene nomthetho waziwa ngeBella Act. Ingcali zithi ukuphunyezwa ngokupheleleyo kwalo mthetho ungathatha iminyaka embalwa. Umthetho oyilwayo weBella Act watyikitywa waba ngumthetho ngumongameli Cyril Ramaphosa ngokusesikweni kwinyanga kaSeptemba ngaphandle kwamasolotya lesine nelesihlanu aseyimbambano. Ngenxa yembambano ngokuphathelene nomhlathi wesine nowesihlanu okaRamaphosa wenze lamazwi waphefumla wenjenje ngelixa lokutyikitywa kwalo mthetho. Decided to delay the implementation for clauses 4 and 5 of the bill by a period of 3 months. The rest of the act is implemented immediately. For 3 months, I allow 4 and 5 to have those engagements. This will give the parties time to deliberate on these issues and make proposals on how the different views may be accommodated. Phambili ixhomekeke kwimimiselo ekufuneka iqulunqwe lisebe. Are basically the practical roadmap or implementation tool to explain to officials and government how to implement a law, to explain to society, to stakeholders, how the law will practically be implemented, how they can assert their rights, how they can ensure that they're in compliance with it. Undo unjingalwazi Michael Likodie uthi amaqela ezopolitiko kunye nabachaphazelekayo kumacala mabini engxoxo kufuneka sebenzise ubulumko kwaye alungele ukugoba uphondo becingela ikamva labantwana. Important that both sides need to find a compromise that will enable the country's next generation to step forward into the future on equal footing. Kuba eminye imimiselo enika ingcaciso ngokwezomthetho nemimiselo ngaphakathi komthetho iya kubona ukuphunyezwa kwayo ekuqaleni kwenyaka ka-2026. Usapho lwamaxhoba odubulo nalapho kubulawe umama nentombi yakhe eCliffdale West eThekwini luthi ukusweleka kwabo ngekuthintela ukuba bebefumana ukhuselo lwamapolisa. Lamaxhoba nguThulisile Majola nentombi yakhe uPhindile Majola. Koludubulo kuphinde kwabulawa amapolisa amabini nafike kwindawo yexhwayelo emva kwemini ngomgqibelo ekwabulawa ngumtyholwa omnye. Lalele sekhaya sisemndenini okwamajola la kwenzeke khona isigameko ngempela sonto lapho kuthe kwadutshelwa amalunga lomndeni amabili kwasekulimala namaphoyisa amabili khona lapha egcekeni. Sizokhuluma ke nawo amalunga omndeni okhulumela ilungu lomndeni akazuvela kumabona kude kodwa ke ucele ukuthi simfihle. Sibonga kakhulu ngesikhathi sakho but mawase usichazele nje kabanzi ngesigameko esenzekile ngempela sonto. Ebeshilo ukuthi usazobuya yabo lento le. Amaphoyisa ayekhona awapasa ayu2 kathi kwa captain or warrant officer or something ngakulawa abashona nelinye iphoyisa lalikhona elavele yakhetha nje ukuthi ngoba sekuyashisa insimbi lavele labaleka so uthe mesebona ukuthi okay sebadulile labo singenela ngaphakathi ngoba mina ngangaphandle ngale ngizama ukufaka ama lights kuze kumnyama la wathi wangena endlini wabuza washo igama lama wasemdubula wasuka mayibaleka waphuma nje washona le. Lolo ilungu lomndeni lichaza kabanzi ukuthi kwenzakaleni lapha ekhaya nokuthi badinga usizo kakhulukazi loyo ngasangenelele ukuthi bakwazi ukubeka abathandiweyo babo endaweni efanele. Kanti sike sakhuluma nenduna yendawo nayo ebeke kanje. Umphakathi uthukile kodwa ngokuqhubeka kwe-information etholakalayo ngensuku yalento. Abantu sebehlelwa amaphaphu ukuthi cha into le eqhamuke ngaphandle elandele abantu abala ngaphakathi.
kanti amaphoyisa nakolwawo uhlangothi nawo abekile ukuthi kukhona loyo asethe amthatha ayomphosa ngembuzo kanti uphisiwe amaphoyisa esifundazweni KwaZulu-Natal ubeke kanje. Uphenya kwethu akuphelile samaphoyisa yize simtholile yena kodwa sifuna ukwazi ukuthi uze uhlasela nje umndeni wonke izathu siyazi ukuthi uqhamuke ePantown kukhona izathu anazo esenza ukuthi abulale labantu. Umndeni usasemakhandleleni kanti lokho kwenza ukuthi kube nzima kubona ukuthi baphume ukubheka namatoho ngaphandle ngoba basahlalele ovalweni njengoba bengazi ukuthi umhlaseli angabuya nini ekhaya. Asibuyisele izintambo ngakwe studio. ISunparks namaqabane ayo isixeko saseKapa kunye nenkonzo yesipolisa baqale ngokusesikweni inkqubo yexesha lemibhiyozo yokuphela konyaka okube kwenza ngentsebenziswano neNGO ukuquka noninzi lwabantu abachaphazelekayo uqinisekisa ukuba iholide zizakukhuseleka kubo bonke abatyelela iTable Mountain National Park. Kananjalo isixeko silungise inqwelonjaka ukuphonononga emoyeni ukhuseleko lweziyunguma zokuphela konyaka. Inqolontaka inceda abasemagunyeni babone okwenzeka kwintaba yeTafile. Ubukhulu bayo bunona ikilomitha eziyi-50 kwaye ikwayipaki ezihektare eziyi-25,000 phakathi kwesixeko. Ukanti inendawo ezininzi zokungena nezenza kube ngumngeni ukuqinisekisa ukhuseleko kodwa iSunparks ithi amanyathelo iwathabathile ngobambiswano namapolisa esixeko ukuqubisana nazo zonke indidi zolwaphulo-mthetho kule ntaba. Our incidents has dropped by 62% if you compare the previous year and this year. So if you have a chopper, it gives us a competitive advantage because we can now operate from an aerial base and we can do rapid response if we have to deal with incidents or rescue our clients in the mountain. Isixeko saseKapa sityale amagosa ngama-32 aphume kwiqoqo laso lokhuseleko kwakunye namagosa kuqeqeshwa i-120 ukongeza kwiqela lezokhuseleko eliza kuba liliso kulo lonke elixesha lemibhiyozo. Deployment from all our Metro Police, traffic, law enforcement, as well as our Safety and Security Investigation Unit, as well as our Safety and Security Information Management Unit. And we've got also our fire services and disaster management forming part of the plan with SANParks and the South African Police. And we are deploying 2 shifts from 4 o'clock in the morning up until 12 and from 12 till 10 o'clock at night. Uluntu ke liyabongozwa ukuba luhlale luqaphele kwaye abantu bahambe ngamaqela amanye kananjalo nokwazisa izihlobo zabo apho baya khona ze bazise namapolisa nangaluphi na uhlobo olungaqondakaliyo lolwaphulo-mthetho. Sibulele mawethu okusibuleka indlebe senikhumbuze zangomsosiza noxa bethu ngesizulu kamnandi mawethu. Mawahlangana amafuli ivuma igcamakho basembo nje ivumile nje nonkanyezi nirhabulise iqikelelo lwemozulu yangokuhlanje xa sijonga ke imvula nomoya ngokuhla kuyaphawuleka mbukeli into yokubana noko lithe rholele ngamafupha ko-Upington napha ko-Bloemfontein kanti ke mbukeli zimvula ezingephi ezingathi sizilindele kwiindawo ezikumazantsi pha ko-Pitoli kube ngichapha-chaphaza wemvula pha kwiindawo ezikumantla kozenzweni kanti ke ngomso kuyaphawuleka kananjalo mbukeli into yobana ziyaqhuba ezaa mvula zixananazile ke kwisixeko sapha kumantla kooThekwini zayo 80% kube nguchapha-chaphaza pha koMusina koBulukwane kanti ke ziqhubeke zenje njalo ke mbukeli pha koNdonga ziyadumana kwindawo ezikumazantsi koMahikeng kanti ke uSouth African Weather Services khuphe isilumkiso ngokuhla mbukeli uba singalindela kaloku iindudumo ezingamandla kwindawo ezikumandla pha kwamazweni ziqhubeke ke mbukeli zixananazile ke pha koPitoli koBulukwane into ethi ke funeke uhlale ukhuselekile kananjalo ngomso mbukeli kuyaphawuleka into yokubana ziyaqhubeka ke ezaa ndudumo ezimandla zichaphazela kakhulu mbukeli pha iphondo laseThekwini kanti ke ibe ngumlilo wamadlelo esingathi siwulindele pha ko-Bloemfontein ko-Upington into ethi ke ube yaqhuma qiniseka into yokubana uqhagamshelana namagosa kaxakeka ngoku ke sawujonga amaqondo obushushu aphantsi ngokuhlwa mbukeli pha kwiindawo ezikumusina noko lithande ukufudumala yangu-24 degrees phalabura ngu-22 kanti xa sizawungena ke mbukeli pha kwiindawo ezikomngqamakhwe eGqebevu ilali eFlagstaff eMteketeni eMdase kanti ke eCofa Imvaba eNyanzela kukomani eLwandlana eBizana khwanikwe thande ukuphola ke mbukeli napha koongcobo elubodwe egxule
nako Stakespruit entamba mhlophe ngayo 18 degrees. Phayisa Jones Kosinyuka ibe ngu 19 degrees. Kanti ke mbukeli sijonga amaqondo obushushu ngomso kuyaphawuleka into yokubana kuthande ugqatsa ubhobhoyi kwindawo ezininzi. Imusile nePhalaburu ababambene ngamanqaku liyagqatsa ngayo u37 degrees. Singene ke mbukeli phako ngcace ecofa imvabe engqamakhwe. Singayilibalanga itsolo enqanqarhu phako lubhacweni mbukeli koMount Frere nakhona mbukeli lithande ukuphola ngaye u23 degrees. Siqhubeka nobomi kwindaba ezixananazileyo kokuphumleni ngaye u35 degrees. Ndisatsho ndithi maziqhuma ingqawe emaxhekweni iXhosi.